taumafaiga la e fai, o le faamanatu i itumalo. O itumalo nei o itumalo o le HRPP. Lea na omai latou sui, a toe maua la outou lagolago lena, ua tele le matou lototele e tauave mataupu tou te mananao i ai. Ia, ese mai ai lea mea lea e ta vaiaso le palolo lau Afioga. A? Ese mai ai lea ia faapolo. Le ta vaiaso le palolo. Le a le aso? O le a le mea ua outou sili ai i lena mea 26, 26 September, o le aso Lua, aso Lulu, aso Tofi. E le i o lava le matou vaega i Kapaloa. A o le mea foi, ua ta matua. Te le toe faia na mea ua sasapa foi vae latou. I fea? E o le a fesili mai matou e le fesili ia King Pelo pe. E ua uma kou mea. Ia, ia ua lelei. I ka mea foi ia mo mea foi o